So, mamangwit mo. Mamingwit mo. Yes. Okay. Amuha nag-isda. Alright. Sige, see you. See you. Ada pa na si Mama Dida. At naman na yung malayo. Napangaan. Pongol. Kids. Excited na sila manghuli. Ayan na, ready na mamingwit ang mga bulinggit. Ang mga bulinggit. Pagkain ng mga isda. Kuya Kleto. Oh, nakita ka sa nilutaw na? Oh. Nagani mo, nga ito na ngayon na sa ilalom na, imo na bunluton. Oh, seryoso. Kaya mo yan, Jaden. Ayaw, sig-arta. Meanwhile, Yan. Good, try. Sige, try. Up. Kaya sa water na. Wow. Sige, ibutang. Ano? Ah. Trying hard. 2,000 years later. Ah, Kuya Glenn! You got two, pero usa ako sa nakabuli. Alright. Another one for Kuya Glenn! Astig! Ako si Kuya! Wow! Good! Wow! Another one. Okay, Aya. Para sa lunch. Ito, yun. Snack. Wawa. Thank you for watching. Thank you. What did you say to Wawa? Thank you, Wawa. Thank you to Lebre, Wawa. lebre, all the family. Sige, thank you for watching. Thank you for watching my friends. Sige,